Muraho, nitwa Donata. Aha duherereye ni mu karere ka Kicukiro ku Irebero. Metero 300 uvuye kuri gare ya Nyanza ya Kicukiro na metero 50 uvuye kuri kaburimbo. Ku iyi nshuro rero twabazaniye inzu nziza y'akataraboneka. Iyi nzu rero tugiye kubereka ikaba igizwe na parking nziza cyane nini, ikaba ifite jardin nziza ndetse na bingaro ushaka kwakiramo abashyitsi bawe. Ni inzu ya Jimere yitegeye umujyi wa Kigali. Ifite inzu ebyiri zimeze kimwe, imwe ikaba igizwe n'ibyumba 4 na salo, douche 3 ndetse na toilette, cuisine, stock ndetse n'igikari wakoreramo ibintu byawe. Mwabyiboneye rero ko inzu ari nziza pe. Uwaba yifuza kuyigura rero ibiciro bihagaze gutya. Ku nzu yose uko ifatanye igizwe n'inzu ebyiri ihagaze $300,000. Naho uwifuza kugura igice kimwe cyayo ashaka kuyigura kuri $150,000. Ndetse bitabujije ko waba wifuza no kuyikodesha ni $700,000 by'amanyarwanda.